Waloko senga amaxesha. Ngoku phambi kokuba ndiye kulaa ndiyahamba kwakhona. Ndizawucela ingoma kalungiswa. Idwala lam nilibize ngale ndlela ulungiswe bisibiza ngalo eRhawutini. Ejoburg kulungiswa becula hayi nje nothi indaba yokudlala. Ala
sekubhekele hayi ukuthi uzaba nolwazi ilizwi likaThixo lazini ngicela banonke ngokile ifundi ngenye imini sizawuyeka uphithizela phakathi kwethu nathi uThixo ngoba nje mandinikele nina bodwa